mina olen Kellu ja minul on täna proovida üks siukene tore talvenimeline kohuke. Tere oma! Ja kohuke vist ei jäta küll pea mitte ühtegi eestlast külmaks, nii et kõigil mingisugune hea mälestus mõne kohukesega on. Nii et siin on kirjas, et on jogurti, glasuuri ja kohuke, jogurti, glasuuri ja vaarikatükkidega. Selline põnev kohuke. Aga et kõigepealt näed sa sellest kohukesest siis hinnet ja kokkuvõtted ja siis juba siukest pikemat maitse arutelu. Nii et head vaatamist. Nii, aga teeme selle kohukese lahti. Ja vaatame, mis on siin sees. Laps. Oi kui nunnu. See on siukene, et need vaarikatükid natukene paistavad siit välja. Glasuuri seest nüüd siukene. Aga ma katsun ta panna kohe endale siia taldriku peale. Ta paistab natsa siuke rasvane head poolt. No, tuli. Niukene. Siukene lihtne ja valgene. Mul on endal valge taldrik, aga ma loodan, et siin midagi on näha. Ja tal on nagu mingisugused veepiisakesed siin peal. Ma ei teagi, kas see on nagu rasvast või millest, aga teeme siis selle kohukese pidulikult lahti. Ta ongi siukene, need vaarikatükid on siin glasuuri sees, need kohukesed sees näeb välja väga tavaline. Siuke tere kohukese moodi. Tükik. Ta tuletab natukene meelde siukest, ma ei tea, kas see on õige sõna, nagu sorbetjäätust või millel on siukene siis mingi marjamaitseline glasuur on. Maitse poolest on väga hea. Natuke jääb suu igal poole kinni. Kohe nagu väga lumps alla ei lähe, aga kohuke on natuke siuke nagu õnnelt tugevam kohuke, mitte nagu väga pehme kohupiim on ju. Siuke. Ja glasuur on siis natukene tükiline hambad, aga kõik see kompott on tegelikult üsna pehme, nüüd siukene mõnus. Natuke nagu jäätise ja natuke kommi maitsega niukene. Nii et maitse poolest mulle see tegelikult meeldib. Niuke nagu kompood ja kutsub süüma. Nii et see marjavärk on päris nagu siukene lahendus. Aga ma ei tea, mis pärast ta nagu talvekohuke peaks olema. Või mis oleks nagu piisavalt selline talvise maitsega. Ta on pigem nagu ikkagi kevadine marjamaitsega kohuke. Siukene. Okei, aga vaatame, mis on siis siin sees. Üle 60% kohupiimu, see on väga hea. Esimene asi, mis mulle kohe silma hakkab, on pannirasva. Ja seda juba mõned aastad on peetud kõige ohtlikumaks taimseks või üks taimseks rasvaks. Kuna selle töötlemisel tekib kõige rohkem siukseid aineid, mis on potentsiaalselt vähki tekitada. Nüüd, mis ma just endale sisse sain. Okei, nii, siis vaatame edasi. Suhkur, vaarikud, paksendajad, nagu ikka kohuke on ju. Ja siis on naatrium, alginaat. Natuke tegin tegelikult eeltööd ka ja siis ma vaatasin, et kui teda süüa väga väikeses koguses, siis ta ei peaks olema ohtlik. Kui teda on toidu sees juba rohkem, siis näiteks rasedad ei peaks seda nagu väga palju sööma või need inimesed, kellel võib-olla oht näiteks südameatakkideks ja värkideks, et siis nad peaksid muud naatriumisisaldust oma toidust natuke vähendama ja nii edasi. Ma mõtlesin, et siukene lugu, et ta võib tekitada nõrgesvõimeid ka. Nii et ma ei tea siis, kuidas sellesse suhtuda, et mida sees on. Ma esimese hooga
muudest kohukestest ei leidnud seda. Nii et ma ei tea, kas on uus kasutus või Tere kasutabki neid või mis. Igastahes ametlikult ei ole ei pall ega see alginaat siin nagu no nimekirjast nii-öelda. Aga selliseid nagu muresid nende kohta on küll kõik veel juba. Siuke värk, et sidrunihappe on ju, natukene veel kikusid nagu seda väga palju süüa. Muidu nagu muudes asjades tavaline siukene tüüpiline kohuke. Ja külastunud rasvhappeid tegelikult on siin palju, nagu ikka. Ei tohiks liialdada siukeste asjadega. Tüüpiline koostis. Nii, ja siis see näemusin see kaalumselline, et hinda ma ei näinud, aga kui ma vaataks neid Tere kookesi, siis ma arvan, et samas hinnas teistega. Et mulle nimelt toodi see kuju proovimiseks, nii et ma ei tea, palju see maksab. Nii, aga nüüd me rääkisime iskustest tõsisemastest asjadest ka, paneme selle kookesele siis hinde. Kõigepealt esimene kategooria oleks sellele kookesele siis tervislikkus, selle tootekategooria mõttes ja kuna siin on palmiõli, palmirasv ja siis see naatriumalginaat, millest ma muretsesin enne, siis ma arvan, et ühtegi nagu toiduainet enam või nagu ainet ei pandaks toidu sisse, kui see keelatakse ära. On ju? Aga senimaani, kui seda infot on liikvel, siis saab igaüks ise otsustada, kas seda asja süüa või kui tõsiselt seda võtta. Aga ma paneks selleks nagu hindeks praegust 2. Sellepärast, et kohupiim on ikkagi tervislik näiteks natukenegi. Aga et need 2 hullu asja seal sees on, siis ma võtaks neid tervisepunkte maha. Ja üleüldine tervislikkus, kohuke on maiustus ja seda iseenesest nagu ei peaks nagu sööma, on ju, aga ta on nagu parem natuke nagu mingi komm või siukene asi, eks ju. Et paneme üleüldises mõttes kohukesele kui sellisele, paneme hindeks siis 5, siis hinnakategoorias on ta minu meelest eeldatavasti sarnane teistele kohukestele, võib-olla nagu 7, siis maitse on tal nagu okei, paneks ka siukse keskmise 6, see ei üllatanud, aga ta ei ole ka nagu üldsegi halb maitse ja üldkokkuvõttes selle asja väärtus siis selline põhjus, miks sa seda kohukest nagu lähed ostma, et tahad kiirelt mingit energialaksu, tahad neid nautida, sul on mingit kohupiim, saad sa kiirelt selle kätte, sa ei pea ette valmistama midagi. Ma arvan, et üleüldises mõttes nagu ta täidab oma eesmärgi, panen talle 6. Nii, aga nüüd siis arvutame kokku, palju ta hindeks saab. 5,2 jääb siis selle kohukese üldiseks hindeks. Nii et ma arvaks, et seda annaks nagu paremaks teha, kui mul on siuksed hullud koostisosad nagu palmiõli ja naatriumalginaat siit välja võtta. Nii et selline tulemus siis kohukesele täna. Aga uued põnevad maitsed nagu ikka tulevad varsti jälle, nii et püsi lainele, kohtume peagi. Tšau!